So cheng thenda constituency ka parlopon Jessemet inglongar lok kedo karbia rada tum pen penangan aningkan pen Jessemet rui pilang sot hoi kedo boma karbia rada tum mesen atowar kawe pen ajoksi arnivang kedo kedam kisung kachechak nang lapen madu asorkar le karbianglong district nang chari sitami inglongar lok kedo karbia rada tum nang panung kuk asonsi thekdam long Lason thak thaksi rui pilang sot hoi inglongar lok kedo akar biara ratum sorkar pen thangnat akirat kilong le joksi idona long pharup ho trok atangka chirung cherek padoponsi amina atum riso ejang sarphu sarhang atum pen chepatir piponsi towar kachisela masai kiklempon Karbiang long live channel pen kahumri damahut rui pilang so at hoyara ratum pen sorkar aphan thoi la pen inglongar lok kedo akar biara ratum aphan kilang pangbar pon pideta jok aning kang samsi nang chipaklang dun rinti Karbiang long live news channel pen kahumri damahut rui pilang so at hoyara ratum pen sorkar aphan thoi la pen inglongar lok kedo akar biara ratum aphan kilang ke pangbar pon pideta jok ning kang samsi nang chipaklang dun Lapen kidamtang MLA kilik campaign a hutnon kidobom Haurakhat LA MLA a hinpen rada tumaphan lam the chichak tikan alam the laki non puta chepa pling pledera joini ruipilang so thoyara datum aning kang samsi nang chepaklang tun Kardom Karbiang long live kelang ratum doan litum Karbiang long live pen non mad litum ke do banke so cheng dhenta constituency ke parlopon jasemet inglong ar lok ke do jasemet ruipilang so mate samsira thoi sinil tum dolo lapuna ra thoi banke nitum Karbiang long live pen batai da nitum paklang lo aprang da paklang ulo lapen chukadam tang MLA sitame chichak tekang lo alang li ladak mai ke do hut sitame chichak tekang lo lapuna ke tren ali legi bui nahi gali po toar arlong si thok nahi pod nili nang thoi po alam chak ta dulu nil tuma futes ta do sitame non pu non benta lapusi lapuna rong berong thanga rara tumangeng long ke do kar biara tumke non puta toar ki ka philam lo arlong echet sang ki echet puta thlong le kai ta rara tum thur paksi la ningreng bari khalo pute la tum chehlat nu silo pute alang le tum la pusong si rara tum thur pak pong ke non long ga ani ta so big sitame alang le tum mena toar phan alang litum kadu komi rong asar mekara sar diuri pherang ke alang litum cherap ke tusi ruti lang suara latung ke jo amena track lo la tata mobile track ta kumane ke dolo ihum ba ke dolo la tung dang jang thupi ne thai si la ton ku bercha pe alang litum labang so sai same ding pon bom lo same litum Karbiang long litum atok anu jong si litum Karbiak khei litum inglong ar lo ka ke do Karbiak khai den ching thur nei pote litum sarkar pen kopi posi kelang cari pang gripang don de de tilo labang isia akaita isia question mark dober titi jong sing long lo kar bi tum jong chi ching thuthe bode Karbiang long na ka ching thuthe lo ili tum jong si towar pipe meri hing pipe ki jun mesen alang pipe polote ili tum Karbiang long autonomous council kopi phasi ili tum ki dulo tangte ili tum 70 bosor da sosilo non ili tum council ili tum 1951 ili tum district council lang mandate pen kopi pasi ili tum phan kai ta inglong ar lo ke do kar biara tum panung ko titi asila da aro tum bai nu e thingi alang tu ti tan na lon Hola. Nala. Tonte nang litum mahin pele nang kan no. La puga alang litum dagari soi jang tum lo alang litum se kai ke mata rong kaching thur nang ji ajai me alang litum se deng pon ver lo sonta towards da me ko pine heno dak pus da me alang litum meri hing alam sa me alang litum si body pon bom lo rong kaching thur sai bang ke alang litum claim pon bom lo tangte nang litum sarkar aphan kupilo nang litum puji pini ani ane son ke na tum lana kisung ke phonang ke towara jok aprang si ini Karbiang long life aprang ke tum hasame ningkang sama kardom pajero kardom arang litum pini inglong arlok nilitum along nang kahumri pat arang litum 100 churure yone si pini nilitum ini ladak nilitum rupilang so arong arat pen pini litum rong asar pen la pen pherang ke tum nampin khat pen pini nitum rupilang so arat tami sarkar pen ke nangrap rilobon pu ajok pen si pini litum rupilang so arat cingbai sar pen pini litum edon long pen harupli haroi thom lason cirung pen si pini litum arong kaprek thoi pen sa litum tata mobile hang pen si pini litum mira kecil lenga tawar mane mira kecil helara tawar kisung aroi ke jang ten litum bar kang doi jiru mimi set lason apong ki punang made nili tum phan thidong habar ka parlo
hi bang ke habu thire basana damlon tapen haladak thedong pen lapu ke bang atwar bang ke na anta nilitum phan asap pinesen grebar lason nang ke war pi lason ta belang nilitum la barikhai sek nilitum kiduk kisung ke phonang chiru me ser la hai pen polet nilitum dak thedong arat ke par lu along apuling station ta nilitum ke pilo arleng thi tam ke ning oi pik pus nilitum chimatha hodai ta ko matha ver la bang ke nilitum han towar jong si dang pi pe polet ke jing thura bar sai ko som ta bangga prang si nilitum owe ki mi pen non nilitum ke jing thura la dak akal nilitum ripilang suarat pukalilo dak inglong hawar an ke la tuar kile le dim an ke nilitum kecing thora war sai masi unet dat itilo kado gabe ladak rupilang so nilitum pini tame kacirung kacirek pen sike klempon lasi labang so along tame nilitum isi ningduk ke thegeding CMEM atum tame alang litum tame nang ke lang pangkret v penajok lasi alang litum tame nilitum aphan non eprang ban ke nitum phan labang so atuar nang ke klem pije phan se alang litum phan tuning ripon lo asi nitum phan kadu gabe ke dam ke bang ke misan nona bang ke aning ke pungang se lo kadu gabe nitum tame botara hulo potang te thurpak pan nitum kan anone nang kapa hai pidun lasi labang so abang ke alang litum mo second time abang ke election dolo potang ne nitum abang ke nang pangkret gun wi MLA ta cicak tekang lu bu MLA ta cicak tekang lo MLA huta alang li tame halas lo kan nang tum trainer li le nang hang li ko tum hanang cak tekang lasi trainer li le nang hang li da pola bang ke non bang ke la ke munit kita matu wa poni li nang pide gitu amar alang li bang ke haider pen ing samri oi halas so pen si tame lasi alang li tame non bang ke la bang so alam the cicar julong pen alang li kama bang nang pang cheng pi sonte alang li phanta me parji asi ni tum kado gabe dak sucheng thanta homosti pen ke kache baidu alang li tame alang li area homosti nangche lang asonte bo ni tum la puru pilang so na tu ke candidate tum ta wang we mane hala thedong an ke tuwar mi sen lo po thedong an bang ke wang po meeting nang bi podam rup tik tik kidme ke hinu nang theklong le da tik tik la si none prang pen bang ke alang li tum la bang so tuwar nang ke odje phasi tuning ripon lo News Report, Karbinglong Live.